Laguq mbe telaiq? Nah, betenaq dojok Nabi Adam. Aneh, papuq baluq. Kengoneq kuah temasar ni aneh, coba tunasaq jok Deside Allah Taala. Adi saq aru keruan, apakah nerake atau surge? Ape base Nabi Adam? Aku ndeq semen. Ya, nunas jok Deside Allah Taala, aneh piran tesaq tehisab bae aneh, base Nabi Adam, sebab aku wah berdose endah. Ha, Nabi Adam, aku din berdose, lamun ite jaq ndeq aku din berdose. Sebab kemben, sebab wah ingkar leq manik Neneq laeq, nggih. Ndot leq surge, kaken makanan surge, laguq araq sopoq, tebalaq, "Wala taqraba hazihi syajarah." Kendeq dapet ojok lolon kayu, enggaq nure. Laguq Siti Hawa bau tegodan siq setan. Jelapan dengan nine tegodan siq setan nie, Inaq As. Nah, lamun wah bau senine jantung semame atau bau bareh? Becat bau dengan mame nie. Angkaq ibu-ibu lamun bude semame, lamun gedek-gedek jaq keleleq ke bae. Borong wah gedek. Nggih. Becat bau dengan nine siq dengan, ye leq lueq tame nerake, ojok inaq amaq te gare-gare dengan nine. Senine ndeq tao laun ndeq bani yaq anu site. Becat bau. Nah, ye taun ton awwalu yuhasabu yaumal qiyamah. Wah, setelah hisab, saq paling julu teperiksaq sembahyang awi. Demen tuah tehisab tu, tebacaan diriq turun pegawean te. Ande tetame nerake, nerake, ande tetame surge, surge. Laguq saq paling julu teperiksaq sembahyang. Nggih. Periksaq sembahyang julu, manik Deside Allah Taala. Teperiksaq sembahyang Zohor. Berembe entan takbiratul ihram. Bape unin niat, mbe te berniat. Lamun kenaq takbir te, teterimaq sembahyang te. Nah, mau jari entat takbir ibu-ibu. Nggih. Saq niat, kedue nganjeng, ketelu takbir. Ye rukun sembahyang. Takbir nu ndeq tulak tiangkat ime te. Sumbah. Ime ndeq angkat ime, nane ono polak ime andin. Ninde beangkat Allahu Akbar. Baun. Kanggon. Laguq sunat. Nane dagang me kaput laguq mebeleq-beleq entane. Saq, ape anu, peleng manuk borong araq bati. Takbir nu ye jari kembulan, tah sangkat imet nu jari bati te. Kanu jari. Amo tabot angkat imet, Allahu Akbar. Aku sembahyang perdu Zohor karena, nah, ye saq wajib ni. Lamun aku sembahyang perdu Zohor ure, ya, aku sembahyang ure ni jadi sah. Karena syarat niat nu araq telu, ye le sah syarat niat, qasad, tarut, ta'yin. Mbe saq aran qasad, nyataan diriq aku sembahyang pardu. Ninde, namun disebut pardu, sembahyang Zohor disebut pardu, pardu Zohor ndeq sah sembahyang te. Mun ndeq sunat uni. Araq dengan laeq. Ndeq sebut aran aneh. Jangken bedoe bai. Ye tok ketaon, kene, ndeq kene aku sembahyang perdu Jumat. Allahu Akbar. Aku sembahyang sunat Jumat doang uni. Sengaqan saq kembeqen. Sengaqan saq demen dateng sembahyang sunat tahiyatul masjid. Demen kah ngebang sunat qabliyah. Aku sembahyang sunat qabliyah, jo. Aku sembahyang sunat tahiyatul masjid, ye doang uni kunin. Mau sampe perdu jari aku sembahyang sunat Jumat doang uni. Asyhadu an la ilaha illallah. Nanur ruen ibadah ndeq wah ngaji. Oh, salah. Nari uni kene. Nah, aku sembahyang perdu Jumat turut imam uni. Nah, sunat Jumat uni. Ndeq kene, nah, mau jari, ye len harus tengaji. Aku sembahyang fardu Zohor karena Allah. Adil adeng-adeng tat endah. Nggih, sunat nu. Angkat ime takbiratul ihram sunat. Nganjeng nu jaq wajib. Laguq lamun sembahyang jaq kanggo tokon lamun ndeq sehat. Kanggo tindoq, nggih. Nah, jari rukun saq pertame saq niat. Berniat, yaq sembahyang maeh uni niat teh. Tao wajib jaq bareh tu waktu saq takbiratul ihram. Ye leq mulai leq uduq ulit berniat yaq sembahyang jaq. Ape unin tu ulit mulai demakai nawaitu listibahatis sholah, aku yaq uduq yaq sembahyang. Ye uni tao wajib jaq sunat. Uduq ni pas besok muat teh. Nggih. Nah, pas besok muat aku uduq angkat hadas saq kodeq untuk sembahyang. Uni tetap wajib berniat uduq pas besok muat teh. Nggih. Pas besok muat teh. Laguq sunat telet baruq mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Yaq uduq untuk sembahyang. Sunat, mauq paling sunat. Began, ye jari batin dengan ibadah sunat. Nah, saq wajib jaq saq niat, wajib nu jaq. Lamun salaq batal, lamun kenaq selesai utang. Kena aku sembahyang fardu zohor, ye kembulan nu. Ye utang teh. Lamun saq jari mauq jaq, jari batin jaq, takbiratul ihram senu angkat ime, sunat angkat ime teh. Ingat awi, mun sakit jari bau ndeq tangkat. Timaq ndeq sakit mabor jaq laguq nderaq bati. Allahu Akbar. Ading kenaq-kenaq endah ndeq baca Allahu Akbar. Ading sekenaq belo kunten, al, al, alif, lam atas al, lam atas la, Allahu. Kendeq kena Allahu Akbar, batal takbiratul, meteromboq jari dengan huruf. Allahu, no, di sekenaq. Kendeq sok-sok takbir. Allah, ni kanggo belo Allah. Allah. Ni kanggo belo Allah. Lam tu belo. Ye jari mad asli menurut ilmu tajwid. Allahu Akbar. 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 Kendeq kena Allahu Akbar. Allahu Akbar. Deng kanggo. Tengah ni, inaq tuan. Deh. Allahu Akbar. Kendeq kena Allahu Akbar. Sengaq saq kaf nu ndeq jari huruf qolah. Allahu Akbar. Sampun? Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah, Tuan Guru sampun rawuh. Lemaq sambung. Nggih. Ingat, Allahu, kendeq kena Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah, kendeq kena Allahu Akbar. Salah, batal takbir, batal sembahyang. Jage Allahu Akbar. Nah, leq tatkale kena Allahu Akbar, ye tu berniat aku sembahyang fardu zohor, fardu asar, fardu sampai subuh, nggih. Nah, terus, ya, mulai, Tuan. Mulai, nggih. Tiang? Oh, wah, lebih. Nah, menuju lemaq, nggih. Tat takbir lemaq. Tat angkat ime, teh. Bace kabirang. Mau ape maknen kabirang, terus bace bismillah, bace Petihe. Ade tesaq taon maknen endah Petihe membau jaq. Nggih. Nah, kendeq tesaq laun mut gawe laguq ndeq kadu ambil ae tien yaq lalo ojok balen Tuan Is. Mbe to balen ye noq. Nah, sembahyang ndeq ketaon. Ape gae sembahyang ndeq ketaon tujuan. Ade saq pedas set laeq, nggih. Nah, jari perlu tepade ngaji, bace Petihe, bace angkat ime, ruku, sujud, i'tidal, sampai salam, insya Allah. Itu enggak gawe. Awwalu yuhasabu yaumil qiyamah, saq paling pertame lemaq teperiksa, sembahyang, lamun solah sembahyang, jiang, kenaq jage haji, ya ndeq, umrah jage, ya anu jage. Oh, Sah wah sembahyang dia solah tu, tama. Insya Allah. Laguq sembahyang saq teguruan. Demikian lebih kurang, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaq sambung. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.